Oleh hanjeuet peugah droe ikhlas, geupeugah lé Imam Ghazali. Pakon? Pada saat ureuëng dipeugah droe ikhlas, pada saat itu pula dia ria. Hati-hati. Pernah para sahabat nyang meurumpok ngon Aisyah, peurumoh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Aisyah, kamoe keuneuk teumanyong, jeuet. Pajan ureuëng nyoe hana gét? Kapan manusia itu tidak baik?" Geujaweueb lé Aisyah, "Manusia nyoe hana gét watée peugah droe gét." Ya, mi beu sagai kan? Manusia nyoe hana gét watée peugah droe gét. Watée tapeugah droe bak gob, "Lôn nyoe ureuëng bereh that, nyan teungoh hana bereh." Ya, bék peugah-peugah. Biarlah orang lain yang menilai. Ka ikhlas bunoe ibu. Lagée malam nyoe, lôn yakin droeneuh nyoe trok keunoe malam nyoe mandum ikhlas. Sabab hana mungkin niat menjaga, niat boh watée untuk tidak ikhlas, nyan tidak mungkin. Ya, ka. Peue lom lé ikhlas, mukhlas. Apa itu mukhlas? Mempertahankan keikhlasan. Ikhlas nyang kana beuet dak beuteun. Nyang mukhlas. Ibu yang berbahagia, contoh. Sidroe ureuëng meuseudeukah keu meunasah atawa keu meuseujid. Nyoe seudeukah lôn meuseujid dua boh sak seumén, tuléh. Adakala uroe-uroe Minggu atau uroe Jumaat, tamong panitia peumbangunan meuseujid lam gampông kan, meunan lah kayém kan. Ha, tuléh. Trok bak saboh rumoh, kheun lé sidroe ureuëng, "Ka tuléh sumbangan lôn 15 juta." Ngon sidroe 15 juta. Meuseumangat lé aneuk muda bunoe nyang jak nyang diutus lé panitia. "Padum, Pak?" "15 juta." "Ah, Pak. Nan, nan, beujeulaih nan, beujeulaih nan, nan droeneuh." Geusok gobnyan. Bék geutuléh nan. Pakon? Enteuk meunyo ka tuléh nan lôn hana ikhlas, ria. Maksud jih lôn tuléh, hamba Allah ka tuléh. Nyan deungoe beugét, pakon gobnyan geubri tuléh nan. Lôn tatuléh mantong hamba Allah. Meunyo tatuléh nan lôn takot ria. Ka jeuet. Tuléh teuk hamba Allah. Uroe Jumaat beugöt peuumai meuseujid. Biasa meunan kan? Meuseujid droe meunan, meuseujid lôn meunan. Sigohlom khatib geuék di mimbar, na watée nyang 15 minét untuk peugöt pengumuman péng tamong, péng teubiet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sidang jamaah yang berbahagia. Neudeungoe pengumuman siat, hasil sumbangan Jumaat nyang ka u likot tamong lam gampông meusaboh mukim geutanyoe. Ka. Sumbangan Kak Mar dua boh sak seumén. Kak Hindon sinaleh padé, Nyak Wa Buleuen 500 ribée, Nyak Wa Bintang 300, Nyak Wa Mantauroe dua naleh. Apahim 300 ribée, Polem Kaôi 1 juta. Kak Peurlak 500 ribée. Meunan-meunan lah. Hamba Allah 10, 15 juta. Nyan watée deungoe hamba Allah 15 juta, man saboh meuseujid ureuëng buta-buta meunan. Buta-buta mata meunan ya kalon hamba Allah pat geuduek. Sabab biasa han tadeungoe meunan, 15 juta. Ureuëng dalam meuseujid nyang raduek meusansah, "Soe péng 15 juta?" "Ata hamba Allah." "Man soe?" "Hamba Allah." "Pane taturi?" "Ka hamba Allah, lôn hamba Allah." Ka gabuek ureuëng. Nyan ceurita ikhlas bunoe kan. Jadi watée lheueh Jumat, kan ramé ureuëng duek warong kupi hana woe lé u rumoh, biasa kamoe agam na ibu. Jép kupi lé. Lam warong nyan keu ureuëng bicara. "Hai, bereh that meuseujid tanyoe uroe nyoe. Peue? Geuthat le sumbangan." "Hai, alhamdulillah," kheun lé ureuëng deungoe. "Kan na sidroe hamba Allah 15 juta." "Hah? 15 juta? 15 juta? Ya, man soe?" "Hamba Allah." "Man soe hamba Allah nyan?" "Rupanya taturi hamba Allah that gura." Rupanya hamba Allah nyan na lam warong kupi nyan teungoh cawa kupi cit. Dudoe geucukèh lagèe nyan. Bèk gabu-gabu that mita hamba Allah. Meunyoe 15 juta pane awak laén nyan, peue nyang keu nyoe hamba Allah? Nyan. Bunoe meusaja geutuléh hamba Allah, ya geumeunyoe tuléh na ria. Dudoe ka geupeugah-peugah keudroe. Kon meunan cara jih. Apakah deungon tuléh nan hana lé pahala? Pane nyoe meunan cara gadôh pahala. Bèk tuléh nan ata ibu Aton, 3.500.000, sabe seubut nan meuseujid. Mampu ka gadôh pahala gara-gara seubut nan? Tidak. Sangat tergantung kepada orang yang bersedekah. Ka mudah gadôh pahala gob. Bagi tanyoe daweuet malaikat pun lagèe daweuet geutanyoe li-li ureueng seupôt. Thaura. Beuka ureueng chik meutuah ayah nyang berbahagia, ka. Keungka na mukhlas. Ka lheueh na tahapan-tahapan nyoe barô meurumpok ridha Allah. Ya, meunan mi. Ridha Allah. Neusambông hai bèk bangai gob kheun. Ridha Allah. Ha, maya mantong meuhi udép, beuke ka meuninggai mandum. Nyoe keuh nyoe nyang neumita. Wa ridhaka matlubi. Nyoe nyang teumita. Ada nabi-nabi nyoe cit geumita. Saban lagèe geutanyoe. Wa ridhaka matlubi. Ridha Droeneuh Allah nyang lôn tuntut, nyang lôn mita uroe malam, ridha Allah. Kalau Allah tidak ridha, untuk apa? Oh, le that ibadah, le nyoe, le jih, ridha Allah hana keupeue mi. Ndak ada hasil. Maka yang kita cari adalah ridha Allah Subhanahu wa Taala. Keu soe, soe ureueng nyang ridha? Ureueng nyang ikhlas. Orang ikhlas yang mana? Yang sanggup mempertahankan keikhlasan. Contoh laén peugah ibu. Uroe nyoe na beuet. Uroe Jumat. Di Meunasah Blang Tambo na pengajian keu ibu-ibu. Beudôh beurangkat dari rumoh. Payong hana neumé, sapeue hana. Karena cerah that uroe. Jak aju. Phon lé geulong ujeuen, ka bocor ban honda lé bak teungoh rot. Bocor ban honda gara-gara na beuet. Lam até han meukheun. Lam até han teulah. Aloh that ikhlas nyoe ibu. Abstrak that. Nyoe tu tapeutimang droe teuh. Ka bocor ban honda. Neutulak, teubiet rot-rot, han teuingat neukeuteulah nibak beuet. Hana meuho kuat jak, hana meukheun meunan. Aloh that jubang nyoe, mah hana peugah. Hék that bak tapeutimang nyan. Ka. Bocor ban, payah tulak sekitar 500 meter, baru meurumpok tukang tempé ban. Gohlom trok bak tukang tempé ban, ka ujeuen. Payong hana uba, han teulah cit. Han teulah. Harôm kheun, hana peue kuat jak. Hana meuho tajôi lôn, nyang takheun keudroe, dumpeue keudroe. Hék that jaga ikhlas. Maka peulara deungon baik. Nyang meunan umi nyang berbahagia, ka? Ban meurumpok ridha Allah, barô meurumpok rahmat Allah. Meunyoe meunan, Allah akan geurahmati ureuëng nyang geuridai. Allah meridai orang yang mukhlas, yang sanggup mempertahankan keikhlasan dalam beribadah. Ibadah yang bagaimana? Ibadah yang benar. Benar karena apa? Karena ada dengan pengetahuan. Pengetahuan yang mana? Pengetahuan yang geumita uroe malam, ateueh anjuran dan perintah daripada agama Allah, yakni Allah dan Rasul-Nya, nyoe meunoe mi ayah yang berbahagia. Barô meurumpok syeuruga. Meunyoe meunan syeuruga Allah nyan, rahmat Allah nyan syeuruga, ya. Meunyoe meunan keusimpulan jih, syeuruga nyan rahmat Allah. Ingin mendapatkan syeuruga, mesti kita raih rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe meutahap deungoe. Ipeugah di ureuëng laén, meunyoe meunan tapreh-preh rahmat mantong hanjeuet Teungku Yusri. Ndak. Rahmat itu butuh proses. Proses nyang lagée bunoe mi. Ya, meunan. Ha? Adat mesti takeureuja. Geukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, geuceurita lé Nabi lam hadis kudusi. Peue kheun, "Innakil jannah rahmati." Sesungguhnya gata, hai syeuruga, teumpat rahmat lôn. "Arhamu biki man asya," akan lôn rahmati soe mantong nyang lôn keuheundaki lewat gata. "Wa innakin nar azabi," sementara gata, hai neuraka, teumpat azeueb lôn. "U'adzibu biki man asya," akan lôn azeueb soe mantong nyang lôn keuheundaki lewat gata pula. Mudah-mudahan ibu, Allah beugeukeuheundaki syeuruga keu geutanyoe bak malam nyang berbahagia raya nyoe. Mi ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka, iman geutanyoe meujan meutamah, meujan itreun. Watée meutamah iman, seumayang wajéb na, sunat-sunat han ék mibileueng lé gob. Watée iman ka itreun, jangankan sunat, wajéb-wajéb tampat. Watée iman ka berfungsi ngon gét, igob han ijak jak seumayang, tanyoe lam ujeuen tajak, nyan iman teungoh gét udeb. Watée hana paih iman, ibang maghrib, gob i meunasah, tanyoe pih i meunasah. Igob itui seumayang, itamong lam meunasah. Itanyoe bak traih meunasah taduek, lagée nyan ibang tabeudôh tawoe u rumoh. Nyan iman ka cokolo lom. Ya, iman ureuëng munafék, nyan hantom tamah kureueng sabe-sabe. Sabab bak lahé Islam. Lam batén kafé, galak that keu agama, bak babah, lam até palak, balée teudong i gampông beungéh geuh. Balée beuet mantong teudong, balée beungéh geuh, nyan ureuëng munafék. Bak lahé gét keu Islam, tapi batinnya tidak. Bak lahé agama meukuboh-kuboh ie babah. Bahkan dum siat demi Allah, demi Allah. Nyan galon dum teuh lantik, nyang paih talantak lé nyan. Demi Allah. Tanyoe hana tasimak ngon gét, ladôm cit kon demi Allah kheun, demikianlah. Ha, lé kheun demi Allah, nyang pat Quran ateueh ulée putai keureuja. Nyan galon keudroe. Demi rakyat, nyang kayém tadeungoe haba nyan, haba-haba ka kureueng mangat tadeungoe. Maka jih pike keu agama. Maka malam nyoe, kareuna tanyoe mantong ban lheueh mantong suasana coblos, mencoblos pemilu, lôn sebagai mubalek hanya mengingatkan biôk, kadang pat na reutak-reutak baroesa, biôk-biôk sapo, biôk-biôk sapat tanyoe bak mengandalkan calon masing-masing. Nyoe tameugét-gét, meujroh-jroh, bék saling mengejek, menyindir, menghina, leubeh-leubeh sabe keudroe-droe teuh. Bék tanyoe kadang-kadang meunyoe sabe keudroe-droe kôb he, nyang ngon gob meumeu'éb tan. Beugét-gét. Bak tamita kursi lam donya nyan, hana geutha memang, silakan. Tapi beugét. Bék lé, ideh Jakarta singoh lheueh pengumuman ka meugiek-giek keulayi. Ka meujép-jép kupi sapat, ka meuduek-duek sandeng bahô, itanyoe ngon pemilu sigoe teuk hana gét-gét lom, meusabeng-sabeng deh meurumpok. Ya, assalamualaikum tan, waalaikumsalam han. Nyan han carông-carông politik. Nyang keu meunan mi ayah berbahagia, eh? Bak tamita kursi keu bana beugét. Nyang malam nyoe kursi nyoe, nyoe kursi hana masalah. Alhamdulillah, malam nyoe na kursi ilong, kursi hana masalah, hana payah kampanye, dah hana talakée ka geubi keudroe. Ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, han jeuet galak that geutanyoe keu peumimpin meunyoe hana niet gét keu agama. Meunyoe na niet gét, silakan. Meuhan singoh meupulo, nyoe peugah nyoe terlepas dari unsur kepentingan apapun hana, pemilu jih ka lheueh. Dan ilôn calon tan sapeue tan, tapi haba peuingat ngon agama. Bék that galak, bék menggebu-gebu. Ya, tapi meunyoe na niet peurbaiki agama, meunyoe na niet keuneuk peugét keu masyarakat meugét. Nyoe tayakin keudroe teuh, insya Allah akan tapeugét dan ék tapeugét. Nyang geuyue maju. Geuyue. Ha. Han jeuet tinggalkan. Sabab na jabatan jan-jan jeuet jak lakée. Tapi meunyoe ureuëng lakée biasa han geubi jok. Entée lakée, ha, meunyoe ingin menyelamatkan negara, nyan jeuet lakée. Tapi beubeutôi, beukomitmen beuna. Ha, meunyoe niet zalim, nyoe bahaya. Jameun na ulama sidroe. Jameun that ureuëng jih. Watée masa keurajeuen raja nyoe sidroe raja, ineuk boh ulama nyan keu kazi, keu hakim dalam nanggroe. Kareuna gobnyan ureuëng carông. Geuteupeue informasi lé ulama nyan lé gurée geutanyoe, "Ye, meutat-tat, ye. Ye pakon? Ye takot tidak berlaku adil. Ye takot hai keureuja. Iangkat keu hakim nyang akan geupeubuet singoh geuputuskan peukara untuk penentuan nasib orang lain. Ye takot han adil." Ye geutat-tat. Kiban cara geuhindari sementara gobnyan carông. Mata ureuëng, mata pemerintah lirik keu gobnyan. Gobnyan mesti diangkat. Ndak boleh yang lain. Gobnyan hana lé sikap teungku karena ye that keu Allah Subhanahu Wa Taala. Geupiléh teuk lagée cara, kiban cara. Geupajoh bu-bu meunyoe bahasa geutanyoe uroe nyoe. Ma ureuëng Arab pane pajoh bu, karuti jih meukeung pajoh. Dak bahasa geutanyoe, geujak pajoh bu gob boh. Di boh bu lagak pajoh. Makanan bekas gob geujak pajoh. Pakon? Mangat ikalon lé ureuëng bahwa gobnyan hana paih. Geusôk bajée beukah. Meujang-meujang geupeukuto droe geuh. Misée tika panyang han koh. Janggot meusiseue, ka keumeunan han geuurôh. Mangat bék galak gob. Jadi watée ka kayém meukalon-kalon lé masyarakat bahwa gobnyan hari-hari sudah tidak benar. Lagée manusia nyang kurang normal. Na makanan-makanan beukah gob geucok geuyak pajoh. Sehingga ureuëng ka jiteupeue nyan bahwa gobnyan kureueng paih. Watée saat raja keuneuk lantik, keuneuk angkat gobnyan menjadi seorang hakim, ibantah lé kabinet-kabinet nyang laén, "Jangan dalam Tuanku Raja." Pakon? Gobnyan ureuëng hana paih. Kiban cara geupeugah hana paih? Nyan meunurot informasi ureuëng carông that, ureuëng malém. Hana paih, peugah lawak nyoe ramé ureuëng kalon ka mulai pajoh-pajoh makanan beukah gob, hana jeuet lantik keu hakim. Meujan-jan bajée kuto, compang-camping, droe geuh hana geuurôh, jorok. Masa bisa jadi hakim begitu? Hana jadi diangkat teungku. Watée hana jadi diangkat, puji syukur kepada Allah, alhamdulillah, ka lheueh gobnyan teungku meutuah. Ini péh labang teu ulée geuh hana jadi péh. Sabab beurlaku, gobnyan yakin hai geupeubuet. Nyoe kon tajak duga gob han jeuet peubuet teungku. Gobnyan yakin hai geupeubuet. Meusé droeneuh cut bang adoe lôn, adoe lôn, ék neupeubuet, silakan. Sabab keutika ureuëng gét han item, item ureuëng hana gét neubakri. Nyang meunan. Maka silakan. Nyang meunan. Jadi ureuëng bunoe deungon gurée bunoe, puji syukur kepada Allah karena hana jadi lantik menjadi hakim, karena bahkan dianggap gobnyan ureuëng hana paih. Nyan. Supaya bék ilantik, geupeupungo-pungo droe geuh. Meubalek ngon jameun jinoe, jadeh pungo meunyo hana jadeh lantik. Memang dunia teubalik. Na'udzubillah min zalik. Singoh di akhirat. Tapi peue mantong meukan droeneuh na wewenang bacut lam gampông cut bang. Ubé ék neupeubuet keu agama Allah peubuet. Ubé ék neupeubuet, ubé jeuet neupeubuet, droe meunan si ibu. Beuna andil untuk bantu agama Allah. Beuna andil, rot toh tanyoe, ya meunan. Singoh nanti kalon Allah Taala, kita berpihak di pihak yang benar. Kaum mak nyang meutuah, kaum ayah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka kesempatan nyang geujok bunoe bék menyesal. Singoh gunakan dengan baik. Akan menyesal ureuëng gasien nyang gasien lam donya, gasien di akhirat, akan menyesal deungon di akhirat. Gasien lam donya, gasien di akhirat, menyesal. Arti jih, miskin harta, juga miskin ibadah, nyoe menyesal. Akan menyesal sidroe ureuëng kaya lam donya, kekayaan nyang hana rhoh bak jalan Allah, pajan menyesal? Watée papa. Ya, lôn ulang-ulang mia tayong. Ha? Manjit tafai. Akan menyesal ureuëng teuga, ureuëng sehat nyang hana ibadat. Kalimat beuhabéh-habéh deungoe. Akan menyesal ureuëng teuga, ureuëng sehat tuboh nyang hana ibadat. Pajan menyesal? Watée sakét. Maka ingat sehat sebelum sakét. Wa sihhataka qabla saqamik. Oh, watée ka sakét, peulom peunyakét ka ivonis lé dokto han jeuet pajoh sapeue lé. Peulom ka ikheun bak ibu, meuseu geujak ngon ibu bak dokto, bak rumoh sakét, kheun lé dokto bak ureuëng inong, "Bu, non jak ilée, bék toe that bapak, tapeugah geudeungoe teuk seudeh geuh nyan." Pakon? Nyan bapak meunurot lôn kalon, peue-peue na geulakée ka jeuet neubi ju keudeh. Berarti ka rab habéh. Nyang ka saboh. Atau na cit peugah meunoe. Nyan droeneuh Pak, neumubat ju beusunggoh-sunggoh, bak adat na kemungkinan puléh. Tapi beuna pantang. Man peue-peue tapantang, Dok? Sie kaméng jeuet pajoh lé. Nyang ka ipok droeneuh. Sie keubeue han jeuet, sie iték han jeuet, sie manok han jeuet. Pokoknya nyang nama daging nggak boleh lah. Udeueng jeuet, Dok? Han jeuet. Udeueng ék han jeuet, udeueng breueh han jeuet. Udeueng krueng han jeuet, udeueng neuheun han jeuet, udeueng laôt han jeuet, udeueng wat han jeuet, udeueng hana wat pih han jeuet. Keureupuk jeuet, Dok? Han jeuet. Keureupuk udeueng jeuet? Han jeuet. Keureupuk mulieng? Iyup bak han jeuet jak. Man keupeue péng, ha? Keupeue péng lom? Sapeue han jeuet pajoh? Kacang ijo, Dok? Han jeuet. Kacang ijo han jeuet pajoh, karena na lambung. Droen na sakét mah, hai giléng, nyang kulét kacang nyang kreueh. Kacang kuneng, pokoknya yang nama kacang-kacangan hanjeuet, karena droen na urat neuka masam, asam urat. Sapeue hanjeuet pajoh? Dudoe meutakheun deuk dok, le that hanjeuet pajoh. Hai kuafai, neupeugah nyang hanjeuet mantong. Oh, nyang jeuet mantong. Nyang jeuet pajoh droeneuh ôn paku. Mangko peue péng dum ôn paku, meunan blang dum sira takon leueng. Nyan watée meunyeusal. Meunyeusal lagée meureubagai. Nyan meurasakan teudeungoe azan, hana meunuju bak teumpat ibadat. I rumoh, teutawoe, iteng lewat inong, ka lheueh neuseumayang bang, ka lheueh seumayang i luwa. Ikheun lé ngon, hai bang, kai bang, buet-buet nyoe awak, kuseumayang i rumoh. I rumoh peugah seumayang i luwa, awak luwa tanyong peugah seumayang i rumoh. Nyan, uroe nyoe barô meunyeusal. Nyan watée nyan, deungoe azan mantong ka seudeh. Ha? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan seudeh that. Ya Allah, neupeupuléh lôn. Su ka dilôp. Neubi Allah peuseuhat keu lôn jak seumayang keulai. Sut malaikat treb that seuhat hantom jak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rot keu rumoh lewat gohlom duek seumayang, peulom puasa. Ka ngon bajée koko, ngon sajadah siôn sapoe bak bahu. Ibu-ibu ladôm jak ngon bapak. Ibu tanyoe geujak sidroe, bapak i rumoh tinggai, atawa ibu-ibu hanjeuet jak gara-gara bapak hanjeuet jak sahoe lé. Watée nyan meunyeusal. Hana arti lé. Harta jai that. Moto nam boh. Laumong peuet boh. Moto muah. Pabrik nyang teutap hana jak sahoe nam lhée boh, nyang jak-jak bak jalan nam siploh that nyoe. Pabrik topali. Toko dum. Deposito bak bank le. Agar-agar powder tok nyang jeuet pajoh. Keupeue péng lom. Hana lé mi. Ha? Watée nyan peue lom tanyoe ureueng agam masa nyan hana geuakai. Masa ganteng, masa gagah, masa teuga, le péng suara didengar di mana-mana. Inong di rumoh tapojok-pojok, tapeuhina. Nyoe malakée ma nyoe, nyoe keujadian di luwa nanggroe. Meutanyong mantong lé ureueng inong teuh tabeungoh tapeuudeb moto, "Hom jak abang?" "Kuat that teumanyong, duek inan lé tak bah." Rot roh ureueng inong, ureueng inong sibuleuen sigoe pih ôh peunama. Nyang peugah ureueng agam, bèk neupeugah sabe lam dakwah, sabe keu ureueng inong keudong. Teulat woe roh tanyong, "Cut bang teulat that uroe nyoe, mampu aman, kubalek lom." Pokok jih meugroh sabe, karena suaranya didengar oleh orang di mana-mana. Péng le, ureueng ganteng, pergaulan luwah, ngon inong han paih. Pajan paih ngon inong nyan? Watèe ngon Honda brok jameun paih. Watèe ngon Honda 700. Honda nyang sikilometer tajak tujoh goe rot ranté. Nyoe na ureueng agam meunan, bèk neupeugah hantom peugah ureueng agam. Nyan watèe nyan hana lé, tanyoe ka sakét, tanyoe peulom ka stroke, mah nyoe bèk beungèh-beungèh. Eh, beungèh ni lé. Ha, nyoe beungèh, awak lôn, hai peugah bang ureueng beungèh. Buat tujuan peugah keu peringatan, kon nyang ngejek-ngejek gob, naudzubillah keudeh. Lakèe doa syara lôn, aduen lôn, sinoe bubèk na lagèe nyan, beugöt mandum. Ya Allah, meunyoe na ureueng-ureueng sakét lam gampông nyoe, peue stroke, apapun penyakit, neupeusehat ya Allah, leubeh-leubeh menghadapi Ramadan, supaya jadi ibadat syara kamoe. Nyan keuh watèe teuga bèk tadeuh-deuh ureueng inong. Itanyong wajar lah. Ladôm ureueng agam beungèh meunoe, nyan na sifeuet ghadab. Sifeuet ghadab hana gèt, ceulaka lam tuboh manusia itu. Apa arti sifat ghadab? Marah bukan pada tempatnya. Itanyong mantong beungèh, bukan laju beugöt. Kadang-kadang ureueng inong teuwoe suami geutanyong, "Ka neuwoe, Bang?" Kan bahasa mukadimah meunjadi komunikasi, bagaimana harmonisnya rumah tangga. Nyan mantong teuh ka salah, "Ka neuwoe, Bang?" Gohlom. Gohlom geujaweueb. Teukeujot-keujot ureueng inong, pike ureueng inong peue lakoe peue hantu ilok nyoe. Nyoe uroe nyoe ka teulah. Ka teulah. Paleng-paleng teuh beungoh, habéh gak akai ureueng inong, kareuna ureueng inong na jak beuet-beuet, hana balah dendam lah. Paleng-paleng ilap, bèk bèe basi. Beungoh ilap biôk tuboh. Peuduek ateueh kursi ruda, teugrek. Tulak, yadèe bak traih, beungoh yadèe seupôt ikot. Meunyoe tanyoe hana geuakai, beuneupeutée ilong beuh. Nyan meunyoe ujeuen, ngon ija bak uroe, awai ikot ija ngon tanyoe, meunyoe tanyoe hana geuakai. Itôh ujeuen deungon tiba-tiba, ikheun lé aneuk, "Mama, ujeuen!" Ikheun lé mak, "Kaso ka peutamong, ija kacok, bantai ka peutamong, ayah bak traih, ija ilèe kacok." Ija ilèe yue kuot, yah enteuk takot. Nyan, ingat, meunyeusal watèe sakét. Péng dum keupeue lom nyoe. Trok malek maut teungku, ka geucok nyawöng. Ndak ada lagi harta, ndak ada guna. Ya. Datang masanya, insaflah diri. Selimut putih pembalut badan, tinggal semua yang dikasihi. Berbaktilah hidup sepanjang zaman, tak ada lagi guna harta, kawan karib, sanak saudara, jikalah ada amal di dunia, itulah hanya pembela kita. Teutap amalan, Ibu, penting. Makanya, ada ujeuen, ada reudôk, ada geulanteue, sigoe minggu sigoe beuet, beutrok tanyoe untuk mengejar pahala. Sabab saboh bab tabeuet leubeh rayeuk pahala daripada seumayang sunat 1000 rakaat. Hai taibadat leubeh-leubeh le nyoe rot noe pahala meuganda-ganda. Jak ibu meutuah. Toe ngon rumoh tanyoe, bèk jeuet keu alasan. Hai lôn jak. Ha? Bèk sampai singoh geutunggée keu lé Allah, "Hai, sigoe minggu le watèe, dum ho tateumé jak gata. Pakon meunasah han trok teuh?" Alasan jiôh, leubeh jiôh lom gas murah, trok tajak. Nyang pakon dari sinoe tajak bloe gas murah, wéh ho simpang Meunggit keudeh. Lhèe goe bacoh honda bak tawoe. Pakon tajak keudeh? Murah siribèe. Gara-gara murah siribèe keudeh tajak. Nah. Mi ayah berbahagia, harta nyoe hana toh keulola hana membantu tanyoe. Makin le harta, makin rayeuk, brat hisab. Nabi Sulaiman kaya, dan kekayaannya benar, hartanya sumbernya benar, halal, penggunaannya benar. Tapi karena harta le that, singoh teungku antri tamong syeuruga di akhirat. Di antara nabi-nabi, droeneuh nyan teulat tamong syeuruga, teulat. Payah antri lé, le that harta. Man nabi dak antri tamong jadeh. Itanyoe le antri hana jadeh lom. Lagèe teuh antri minyeuk bak SPBU, dan ingat merasakan juga. Hék tantri giliran tanyoe, ka habéh teungku ikheun. Nyan meunan umi nyang berbahagia. Kon han jeuet meuharta, silakan. Malah ureueng Islam jibeukaya-kaya. Meunyoe gasien teuh mandum, pane na paih. Meusé mandum gasien meusaboh gampông. Nyoe acara lagèe malam nyoe kiban keuneuk peugah. Meuson hana ngon tasewa. Ha? Boco ubong nasah. Talakèe seng siôn. Basoe talakèe. Talakèe bak sidroe ureueng, "Pak, neubi seng siôn. Embuk, neubi seng siôn." Nasah ka boco. Jeuet, tamong dalam lé. Tamong u dapu lôn. Keupeue? Neukalon lôn padub ôn boco. Han jeuet gasien mandum ureueng Islam. Ka menjadi teuh geupeugah meunoe kon dalam arti hana peureulèe harta, silakan. Ngon peue jeuet jak haji, ngon peue tatulông gob, ngon peue tabantu agama meunyoe hana kaya. Nyang tapeugah adalah kekayaan mesti Takelola dengan baik sesuai dengan tatanan dan perintah dan peraturan agama Allah Subhanahu wa Taala. Maka hanjeuet, hana salah ureuëng na harta. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ha? Anggap saja amalan le, niet walau le. Ba Imam Ghazali bunoe. Ha. Kadumnan tajaga, asoe syeuruga teusingoh, itanyong lé ureuëng. Hai Teungku, dumpeue takeureuja, man ék pasti syeuruga? Nyoe kadang na ureuëng tanyong bak droeneuh. Jawabannya, tidak. Hana. Pakon meunan jawaban? Hana keupastian. Karena syeuruga nyan hak prerogatif Allah, hak istimewa Allah Subhanahu wa Taala. Nyang tameudoa, beugeubri rahmat lé Allah. Nyan meunan. Tanyoe nyang peunteng peubuet taat peue nyang geuyue lé Allah keureuja. Masalah syeuruga ngon neuraka nyan hak Allah. Keu soe keuneuk bri, teuseurah Allah. Cuman meunoe, Umi, janji Allah. Syeuruga nyan neupeugah keu ureuëng beutakwa, "Uiddat lil muttaqin." Geuyue puasa mangat takwa, geuyue ibadat mangat takwa. Ada harapan menjadi orang takwa. Bak ayat bunoe, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam." Hai ureuëng-ureuëng nyang ka peugah droe meuiman, telah diwajibkan kepada kamu. Makna wajibkan nyan kutiba, difardukan, geuwajibkan ateueh geutanyoe puasa di bulan Ramadhan. Sebagaimana ka lheueh kamoe peuwajéb ateueh ureuëng gohlom gata. Keupeue? "La'allakum tattaqun," mudah-mudahan dengan puasa itu kamu menjadi orang bertakwa. Ada harapan menjadi orang bertakwa, bukan kepastian. Ada harapan. Na harapan jeuet keu ureuëng takwa, meunyoe jeuet keu ureuëng takwa, ka jadeh meuteumé syeuruga, karena syeuruga geupeugét keu ureuëng takwa. Nyan meunan jawaban jih, Umi yang berbahagia. Ya? Cuman meunoe, Mi. Nyoe lôn tanyong, meunyoe ka lôn tanyong, lôn jaweueb. Ha, meuhan meuri bangai lôn. Ibu, na ureuëng jak mita raseuki, ngon ureuëng hana mita raseuki. Nyan soe mungken kaya? Ureuëng mita raseuki, na kemungkinan ada harapan. Lôn peugah contoh harapan. Sidroe aneuk miet jiwoe rumoh keu mak, "Mak, neubi mak péng keu lôn 20 ribée." "Keupeue, Neuk?" "Hawa that lôn, Mak, Kentucky lôn keuneuk bloe sikrek. Hawa that. Nyoe Kentucky na muka bak keudai tanyoe." "Mak, weueh that hana péng." "Hana péng aneuk meutuwah bak lôn." "Kapreh woe ayah keuh." Nyan neusimak haba nyan. "Kapreh woe ayah keuh." Pakon geukheun preh woe ayah? Karena ayah neumanyak nyan bunoe beungoh geuteubiet, geujak mita raseuki, teungku, geujak mita, geujak meukat. Na harapan na péng, karena na useuha. Kapreh neuk dang woe ayah, kadang na raseuki. Ada harapan, karena ayah jih memang geujak meukat, geujak mita raseuki. Ka, nyan saboh. Saboh teuk. Sidroe aneuk miet laén kheun mak, "Mak, neubi péng keu lôn 15 ribée, jak bloe es krim." "Hana péng, Neuk." Ayah inan hana geujak meukat, hana mita raseuki. Pat cit? Lam tika éh ka 2 thon geuéh. Nyang kiban kheun? Peue kapreh dang beudôh éh yah keuh? Peue geuyue? Meunyoe beudôh éh yah, han sép 15 ribée keu yah, 15 ribée lam geukupi. Karena yah jih geuéh kon sakét, CBS, bos iet. Meunyoe meunan na harapan na harta ureuëng nyang, meunyoe meunan na harapan ureuëng syeuruga, ya ureuëng nyang na iba. Nyang meunan Umi, ya kan? Nah, kepastian dak ada. Ya. Jadi, na harapan karena dia na usaha. Meunyoe hana useuha bupane atra rhot di manyang. Meunyoe hana ta useuha bupane atra rhot di manyang. Tapi meunyoe na useuha, dahan kaya taduek seunang. Meunyoe hana takeureuja, bupane atra rhot di manyang. Tapi meunyoe na useuha, dahan kaya taduek seunang. Meucara tapeugah sagai bak Allah, "Ya Allah, sang-sang syeuruga keu lôn hana layak. Sang-sang syeuruga keu lôn hana patôt. Teutapi neuraka hai lôn theun, ya Allah. Nyan lakée syeuruga cit, hana jilakée langsong malée teuh. Syeuruga hana patot, neuraka hai tatheun, sama dengan lakée syeuruga. Nyang keu meunan. Ada kheun-kheun tapi lam Jawa kan? Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Ya Tuhanku, peukeuh kon lôn ahli syeuruga. Tapi di ulôn, hai lôn theun cukôp seuuem apui nuraka. Neutueng tobat, ya Allah, neuamphon dosa. Karena Droeneuh nyang peuamphon dosa hamba. Na desya tanyoe ibu, sini jaweueb sigoe. Tanyoe manusia na dosa. Nyang na ureuëng hana desya, cit jak ukeue sa lôn kalon. Mandum desya. Soe peugah nyan? Nabi peugah. Maka beuhe lôn peugah. Kullu bani Adam khatta'un, wa khairul khatta'in at-tawwabun. Setiap anak Adam itu berdosa. Sebaik-baik orang berdosa adalah orang taubat kepada Allah. Maka diajak taubat. Nyoe buleuen taubat dikeue. Maka geupeugah acara nyoe lé masyarakat droeneuh, lé aneuk muda droeneuh, lé ureuëng tuha gampông droeneuh untuk menjalankan taubat di bulan puasa. Ha, taubat. Meunyoe ureuëng gét, ya, walau dosa ya pastilah. Hana uroe malam. Ya, meunan nyan. Ureuëng awai geuakui meunan. Daleue desya geutanyoe. Dzunubi mislu adadir rimali, fahabli taubatan ya dzal jalali. Dosa ulôn le that-that, oh Tuhan. Nadum anoe tiep panté, neutueng taubat, ya Hadrat, yoh gohlom maté. Dosa geutanyoe bagoe ie laôt. Jih gohlom surot laén ka teuka, dosa geutanyoe bagoe ôn kayèe. Jih gohlom layèe laén ka muda, dosa geutanyoe bagoe ôn kayèe. Jih gohlom layèe laén ka muda. Jai that dosa. Maka Ramadan, sambut Ramadanlah ibu bapak yang berbahagia. Mari kita songsong Ramadan dengan hati yang ikhlas, muka jernih, dada lapang. Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallah jasadahu 'alan niran. Seunang hati, mamèh ie muka, ikhlas, lapang dada, galak that-that deungon tamong buleuen suci Ramadan, geupeuhareuem tuboh lé Allah untuk ipajoh lé apui neuraka. Tasambot deungon baik. Ramadan nyan membakar arti jih. Kata Ramadan artinya membakar. Membakar apa? Membakar dosa. Itu desya. Maka malam neukalon setiap bacaan-bacaan nyan mi jangan kita luputkan. Bèk-bèk tapeutuwoe. Baca. Meskipun droeneuh ureueng inong, ureueng agam nyang leubeh dominan suara, droeneuh agak pelan, meunyo ka ramé-ramé, nyan hana, insya Allah hana lé jeuet keu fitnah suara ureueng inong, karena ka ramé-ramé. Dan lom pih didominasi lé ureueng agam, suara ureueng agam. Hana deuh suara, tapi na meusu supaya geubayeue lé Allah. Geubayeue upah lé Allah lam bulan Ramadan. Karena pakon, Ibu? Setiap amalan-amalan sunat geupandang wajib lam bulan Ramadan, pahala jih maksud jih. Ya. Maka malam seunang tanyoe. Karena pakon? Tarawih hanya na lam bulan Ramadan. Tentu saja ureueng-ureueng nyang seunang keu Ramadan, ureueng-ureueng nyang full badan geutamong Ramadan, orang-orang yang sudah benar ibadahnya dalam bulan Rajab, orang-orang yang sudah benar ibadahnya, amalannya dalam bulan Sya'ban, nyang tameudoa bunoe, ureueng-ureueng nyang hana geupeulara ileumèe sihé, ya, umpama malam nisfu Sya'ban, ureueng nyang hana peuampon dosa, naudzubillah min dzalik. Ureueng-ureueng nyang kon tukang adu domba gob, ureueng-ureueng nyang hana putôh silaturahmi, sabe keudroe-droe, bahkan ngon masyarakat. Nyoe tajaga ngon gét, maka Ramadhan barô meuyum bak geutanyoe. Nyoe tanikmati meuri tanyan mi. Tapi meunyoe mantong deundam, ngon lakoe hana paih tamong buleuen suci Ramadhan, hana paih puasa nyang beutôi-beutôi. Na nyang ngon mak hana gét. Ngon mak ladôm lagée ngon madu. Na cit. Na nyang kheun bangai-bangai keu mak. Dan cit ureuëng bangai, hana pakai droeneuh. Nyang meunyoe na meunan sigoe dua goe, jak meurumpok ngon mak, yue gohlom tamong buleuen Ramadhan. Ya lakée meu'ah, bersimpuh di hadapan beliau. Geuglueng ngon gaki, keunan beungéh geuh that, beungéh. Ka woe keudeh, geuglueng ngon gaki. Ujong gaki nyan neudrop, bak tapak nyan neucôb. Sidroe mak, bék sampai dendam dibawa mati kepada anak. Singoh meunyeusal watée aneuëk neuh menderita di alam barzakh. Sidroe mak, walaupun sangat tersakiti oleh anak, maafkanlah. Hana peumeu'ah meukeue jih, meulikot jih. Jangan pernah mendoakan kecelakaan buat anak. Bahkan doa mak, doa ureuëng syik keuramat i donya, geuteurimong lé Allah. Sidroe aneuëk, droeneuh lôn tuan, berbahagia ibu, droeneuh nyang mantong meuna mak, na ayah mantong, mantong udeb. Na teumpat meungabdi mantong. Lôn geubulan mandua geucok pulang, ka geucok pulang lé Allah. Watée ka geucok pulang, ka ubit lahan ibadah geutanyoe. Lahan ibadah geutanyoe orang tua. Orang tua adalah segala-galanya. Hana keubeureukahan udeb meunyoe ngon ureuëng tuha hana gét, pulo hana tameudoa. Ureuëng inong nyang ka meukeuluwarga, suami masih hidup, nyan lahan ibadah, peutimang lakoe beugét. Seulama peurintah suami hana meulanggeh ngon agama, peutimang beugét. Maka meunyoe deungon nilai agama, bék neubelajar bak YouTube nyang lagée model-model awak nyoe dunia, model teunak lakoe lagée nyang anggab pembantu. Bék neucok iéleumé nyan. Hana jeulaih dunia. Ke keu lakoe. Memangnya apa hebatnya ke ngon aneuk jaroe nyang meunan? Ke keu lakoe. Hana adab. Dak sopan itu. Ureuëng inong meunyoe ka geuduek ngon lakoe, ka geupajoh, peureukeuen nafakah, artinya ka geupajoh makanan droe geuh nyang geudroe tanggong jaweueb lé suami. Ada nyang pajoh bu, breueh geubloe lakoe. Hana lé tanggong jaweueb yah tuan, nyan tanggong jaweueb ureuëng inong teuhadab ureuëng agam. Ureuëng agam nyoe keuh nyang tanggong jaweueb. Nyan keuh watée nyan gobnyan ka meujadi bos dalam rumah tangga. Ureuëng inong meunyoe geutuoh, leubeh-leubeh Ramadhan keu ibu, hana geupeukureueng pahala keu droeneuh daripada ureuëng agam sama-sama ibadat. Leubeh gampang ureuëng inong tamong syeuruga dibandeng ureuëng agam meunyoe geutuoh. Nyang paleng rayeuk bak suami. Nyoe kon haba bangai. Mak lakoe lôn ureuëng meujudi teungku, man soe yom kawén ngon ureuëng meujudi nyan ureuëng jih. Ureuëng jih meuikat ngon taloe, putôh neukab taloe. Keucuali geuyue syirik keupada Allah, nyan jeuet talawan. Keucuali geuyue buka aurat. Jak u luwa, jak mé-mé, jak mejeng seupôt. Geuyue sôk luweue li ngon aurat beupadat, pakèk bajèe kaos, rambot gonjes, mak deuh lagak that, nyan jeuet han tapatéh lakoe. Tapi seulama lakoe nyoe hana itam droeneuh jak beuet, seulama lakoe nyoe hana itam droeneuh seumayang, kiban peugah nyan risiko peurkawinan. Bisa-bisa diharapkan droe meuteumé pahala neurayu bujuk, bacut, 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 sehingga suami menjadi orang yang taat. Bisa jadi demikian. Lagèe sidroe ureueng agam nyang saleh, meurumpok inong hi bandit. Nyan bisa jadi ureueng agam nyang geujok tugaih lé Allah. Hai, nyai gata nyoe pat ci peuleupah saboh. Ci peubeureh saboh. Ci peu-Islam saboh. Bisa jadi keu sidroe aneuk muda nyang gèt, nyang gèt akai, pemuda nyang saleh, pemuda nyang pinter di bidang agama, meurumpok jodoh lagèe nyan. Bisa jadi nyan geujok lé Allah tugaih. Ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan pernah cepat-cepat tapandang negatif. Dan jeuet takheun, peue abang nyan rugoe saleh beuh, inong bandit meurumpok. Bèk tahuköm lé tanyoe, na toh dia. Meunan umi nyang berbahagia, ka? Watèe Nabi neuwoe mi'raj, Nabi neucerita bak sahabat, peugah lé Nabi, "Saya pernah diajak berjalan-jalan melihat syurga lah." Nyang seuleuh geupeugah peue-peue laén dum. Nyoe nyang inti mantong neupeugah. Geupeugah lé Nabi, singoh asoe syeuruga, umum jih ureueng agam niet ureueng inong. Niet, bukan tidak ada, niet. Neuraka kiban ya Rasulullah, singoh di akhirat, peunghuni neuraka rata-rata ureueng inong niet ureueng agam. Lam syeuruga rata-rata ureueng agam niet ureueng inong. Ha. Sehingga mengundang pertanyaan dari sahabat, "Ya Rasulullah, pakon teuma le that lam neuraka ureueng inong? Apakah mereka tidak taat?" Maka cukup sesuai pertanyaan. Nabi pun cukup lagak geujaweueb, "Hai, bahkan leubeh le taat ureueng inong ngon ureueng agam," geujaweueb lé Nabi. Nyan keunyataan meunyoe ta-eu uroe nyoe. Ta-eu uroe nyoe meunyoe bak majlis taklim ramé ureueng agam. Oh, ramé ureueng inong. Ureueng agam na 32 droe, meuninggai lapan, han tamah lé nyang kureueng aju-aju. Ha. Ureueng inong. Ho na tajak pakat meudoa ramé ureueng inong lam oto Hiace. Peulom model duek bak binéh kok galak geuh. Ha, nyan lam kawan nyan ureueng inong 34 droe, ureueng agam dua droe untuk jaga ureueng inong bèk gadôh. Ramé ureueng inong. Memang banyak perempuan lam donya nyoe. Ka. Leubeh taat ureueng inong daripada ureueng agam, ujar lé Nabi. Geukheun lé sahabat, "Tapi kenapa mereka menjadi penghuni neraka, ya Rasulullah?" Maka Nabi menjawab, "Hunna yakfurnal asir." Rata-rata ureueng inong, mereka tidak pandai membalas kebaikan suaminya, tidak mampu berterima kasih kepada suaminya. Nyan ibu kalian deungoe malam nyoe, na amalkan. Jangan sempat ureueng inong na permintaan ron bak suami 10 boh, geupeunuhi sikureueng. Nyang sigoe nyan gara-gara saboh na peunuhi nyan nyang meunyét-nyét malam beungoh. Sigoe hana geubi jaroe gaki meuseurapa. 11 buleuen khueng. Sibuleuen ujeuen, hana yum khueng. Bang woe geutanyong, "Na neubloe bang, tali yue bloe?" "Oh ma, kok brat woe ku." Dan jika tuwoe keu lôn hai, jika mari-mari tuwoe, jika laén lewat nyoe, dan jah na paih lé ngon lôn, ka na pun tajok-tajok ju ateueh teuh. Jumoh, jumoh, ateueh jumoh tanyoe ju meunan. Dan jah na paih lé ngon lôn, paih na udah buat kat na. Meunyoe ureueng agam mental geuh, mental ubeut, meuninggai aju teupeu nyan. Nyang keu gara-gara nyan ureueng agam kadang malam-malam, poh 3 malam geucok honda geubalak u keudè geuh. Trok keudè tanyong peue bang, han deungon, hana urusan kau, tampa keu. Padahai rumoh na paih. Na ureueng agam nyang model nyan. Jadi ureueng inong hadirin berbahagia, droeneuh usahakan bagaimana caranya agar suami itu betah di rumah. Beugalak u rumoh. Meuseu dudoe geulanteue meunasah, ha? Geuwoe u rumoh atawa bak keudè kupi geuh nyan. Lam rudoe geuwoe. Ikheun lé gob, "Hai bang, phon woe rudoe geulanteue bebere, ampa bak ueng ka itat wabah." Sidroe ureueng agam nyang seutia keu ureueng inong, nyang teuingat inong geuh nyan gét that akhlak, putra geujaweueb, "Tameulindong bak Allah. Tapi ureueng inong lôn meunyoe ka reudôk geulanteue meunoe, yö that jih. Yö, walaupun i rumoh duek cukup yö, ureueng inong geusuon ureueng inong lôn. Sayang ureueng inong lôn daripada ék tensi enteuk bah lôn woe." Lam geulanteue geuwoe. Tapi meunyoe inong hana paih, lam geulanteue payah tateubiet. Nyang balek ka nyang kon mayang neuci kaji meunyoe kon. Mupepet, mupepet, mupepet. Lagèe radio reuloh laju. Han tabalak honda u luwa. Nyan tabalak honda u luwa, barô ka idong itumpang ieng. Nyan peue hai neuduek lé rumoh? Hai neudeungoe sagai haba lôn. I rumoh hana duek siat, hai neuduek sagai. Lalang geulanteue teubiet hana yo neuh. Putra geujaweueb lé ureueng agam. Ilôn hana yo geulanteue i luwa, yo that geulanteue i dalam. Geulanteue lam rumoh itak tan tanyoe maté. Makanya ureueng inong tuah, droeneuh jaga baik-baik keharmonisan rumah tangga. Nyan meunan. Buleuen puasa ikeue. Ban cara lam Ramadhan nyoe gét tanyoe. Ngon suami hana dendam. Bapak juga, meuseu meurasa droeneuh na beungèh-beungèh keu ureueng inong, maafkanlah. Leubeh-leubeh ngon mak hana gét. Tasambot Ramadhan na puasa ikeue ngon ureueng chik hana gét, masya Allah. Ngon tetangga pun. Na pernah tasakiti gob, datanglah minta maaf. Nyang meunan-meunan jih dia peugah, kon masalah puasa, aneuk miet jih puasa. Pakon lé puasa hana bekas? Hana bekas dalam diri geutanyoe, dalam kehidupan sehari-hari, enggak ada bekas, enggak ada hasil. Pakon? Karena tamulai mantong hana bereh. Nyoe meunoe umi nyang berbahagia. Mudah-mudahan Allah geubri sehat. Perkara puasa bukan perkara menahan lapar saja. Masalah teundeuk aneuk manyak, teundeuk jameun nyoe. Tajak u blang nyang beumeungoh, tajak po 2 tawoe, hana masalah. Tatheun, tapi kon nyan nilai jih. Kon nyan ibu. Tapi yang penting adalah menahan dari segala sesuatu yang menggugurkan pahala puasa, bukan saja yang menggugurkan, yang membatalkan puasa. Nyang hék tajaga, gugur pahala. Meunyoe bateue puasa, namanya ék jaga, jangan makan, jangan minum, selesai. Tapi yang laén brat that-that. Ya, makanya perang paling besar adalah perang hawa nafsu nyang keunyan mi, ayah yang berbahagia. Mudah-mudahan ibu bapak yang berbahagia, Allah benar-benar berikan kesempatan kepada geutanyoe. Nikmat that lam bulan Ramadan. Kalon setiap doa neukalon baca lé gurée abéh tarawéh, "Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Amin." Ya, nikmat that doa nyan. Ketika tapahami, ketika tahayati, nikmat that. Ndak ada di bulan-bulan yang lain. Lheueh seumayang tarawéh dua rakaat, geuduek lé ramé-ramé. Ka hana teugopoh-gopoh tarawéh. Fadlan minallahi wa ni'mah. Kiban nikmat. Wa maghfiratan wa rahmah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuseulaweuet lam Ramadan beda dengan meuseulaweuet di luar Ramadan. Ha? Tapi beuneukeun walaupun droe rinong. Dia ucap kali Bilal ke, "Subhanal malikil ma'bud." Nyang tapujoe Allah. Nyoe kalimat-kalimat nyoe, kalimat yang nilainya tinggi sekali. Memuji Allah, memahabesarkan Allah Subhanahu wa Taala, nyoe kalimat-kalimat yang diucapkan oleh para malaikat Allah di langit. Tapi lam Ramadan tanyoe ucapkan lam meunasah, di tempat-tempat ibadah, di masjid, di dayah-dayah. Ya. Subhanal malikil ma'bud. Nyan teuwoe aneuk dayah. Kiban kalon tulông. Waroe teuk kapré aneuk miet nyoe. Teubiet meunasah, orbitkan mereka. Yang pantas jadi bilal, jadi bilal. Yang pantas jadi muazin, jadi muazin. Aneuk droe teuh jak beuet iwoe gampông. Hana taorbit keudroe soe gob, orbit han tem gob. Maka aneuk miet jak beuet lam gampông, teuwoe gampông bèk tapeuphèk. Tapu kiban cara beugalak jih keu ileumèe. Aneuk-aneuk laén ikalon, oh meunan. Ya. Bèk tapeuphèk, bèk tapojok jih. Tayue, peue-peue nyang patôt tayue, tayue. Bila peureulèe aneuk miet padum droe, gilir. Gata aneuk bak 1 Ramadhan, gata bak 2 Ramadhan, gata bak 3 Ramadhan, gata watèe Maghrib azan, gata watèe Isya, gata watèe Suboh. Udép lam gampông, alhamdulillah. Makmu nanggroe seunang ureueng gampông. Ha, suboh na aneuk miet azan, aneuk miet muda. Ureueng tuha bak geupiôh hék. Bak geuteurak ureueng tuha, tateumanyong sigoe ureueng tuha. Nyang bèk taabaikan ureueng tuha. Mereka tempat kita minta nasihat. Geupeugah lé ureueng tuha, meunyoe gata ka beuhe, bèk taniet gob bateueng. Hargai orang tua, supaya kita tetap mendapat kemuliaan karena kita pandai memuliakan. Geupeugah lé Nabi, "La yarham man la yurham." Ureueng hana gaséh sayang, ureueng hana meurumpok, hana tagaséh sayang, gob hana meurumpok gaséh sayang. Hana kemuliaan tanpa memuliakan. Tidak ada kehormatan tanpa memberikan penghormatan kepada orang lain. Nyang meunan mi, nyang berbahagia. Ya? Deuh nikmat nyang ma. 20 rakaat selesai. Meutatée that. Maka nyang geupeugah lé Nabi deungoe, dum terkandung di dalamnya. Andai kata tateupeue putra rahsia-rahsia yang terkandung dalam bulan Ramadan, sungguh akan talakée Ramadan mansithon. Balasan Allah luar biasa. Peue nyang neupeubuet nyang gét, teutap geubayeue, geubayeue, geubayeue. Tasbeh. Peue mantong? Jaga. Supaya keupeugah akhé Ramadan, meurumpok geular la'allakum tattaqun. Nyan predikat nyan. Ban ka meurumpok predikat takwa, Allah geupeumulia ureueng takwa. Inna akramakum indallah atqakum. Nyan janji Allah, janji Nabi, enggak mungkin bohong. Ureueng takwa geubi syeuruga, karena uiddat lil muttaqin. Ya, ba bunoe lé, beumurut. Ha, man kiban geupeumulia, geupeumulia ngon syeuruga. Ngon syeuruga. Trok lam syeuruga, meuseunang-seunang lam syeuruga. Nyan ureuëng lam syeuruga hanya kalimat trok udeb, "Alhamdulillah, subhanallah." Nyan kalimat-kalimat lam syeuruga. Nyang keuh sinoe beulazem. Ha, beulazem sinoe lam donya. Ha? Subhanal Malikil Ma'bud. Subhanal Malikil Maujud. Subhanal Malikil Hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subuhun Quddus. Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh. Subhanallah. Walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kalimat-kalimat nyang gét nyoe kheueh nyang meuulang lam syeuruga singoh. Watée geupeusilakan lam syeuruga, ureuëng trok lam syeuruga singoh mi, meunyoe ureuëng nyang puasa, nyang puasanya gemar berpuasa, arti ureuëng nyang gemar berpuasa tidak hanya bulan Ramadan. Baroesa Rajab puasa, Sya'ban na geupuasa, Muharram puasa. Apalagi na puasa uroe-uroe putéh, hari-hari putéh. Na puasa wirid lom, Senin Kamis. Le that puasa-puasa. Pokok jih gobnyan galak puasa. Nyan pintoe khusus tamong lam syeuruga. Babur Rayyan. Nyan jigeuhôi na seuruan singoh di akhirat. "Ya ayyuhas shaimun, hai golongan-golongan nyang berpuasa, keunoe tamong lam syeuruga Allah." Ya, meunan. Walaupun na ibadat, ibadat nyang laén, tapi karena gemar dominan puasa, rot noe tamong. Ureuëng nyang gemar bersedekah akan pintoe tamong rot pintoe laén jih. Na pintoe-pintoe khusus. Trok lam syeuruga, na pua kiban ka dalam syeuruga, hana bosan. Hanya mengatakan alhamdulillah. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillah rabbil alamin. Nyan lam syeuruga. Alhamdulillah, alhamdulillah, ndak ada yang lain. Nyoe keuh nyang takejar ibu. Karena meusaboh ayat hana meurumpok lam Quran. Meusaboh hadis Nabi hana meurumpok yang menyatakan keutamaan dunia dibanding akhirat. Ndak ada. Yang na, akhiratlah lebih utama, neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala. "Wal akhiratu khairul laka minal ula." Nyan Allah peugah. Bak ayat laén geupeugah lé Allah, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Nyan neumita ayat laén beuna untuk menyatakan leubeh donya, ndak ada. Nyang keu nyan ayat nyang na. Ureuëng syik meutuah nyang berbahagia, trok lam syeuruga, ureuëng seunang-seunang. Peue na udeb sabe-sabe? Sabe-sabe rot masa hanya Allah yang tahu. Karena syeuruga juga makhluk, syeuruga geupeukekal lé Allah Subhanahu wa Taala. Namun demikian, mereka semuanya adalah juga baqiyun idhafi. Allah yang mempunyai zat yang baqiyun hakiki. Pakon syeuruga kekal? Geupeukekal lé Allah. Ureuëng-ureuëng taat nyang phon tamong lam syeuruga, nyang hana geuruwöng lé. Nyan nyang kekal. Khalidina fiha abada. Hana lé tamong sibuleuen geuruwöng tamong lé lam neuraka, geusak lé keunoe, geusak lé keudeh. Ndak ada. Nyang keu nyang talét. Na seunang lam syeuruga? Hana bosan uroe malam, soe nyang tamong lam syeuruga. Nikmat lazat sabe mangat, suntok sabe mangat rasa. Hana bosan uroe malam, soe nyang tamong lam syeuruga. Nikmat lazat sabe mangat, suntok sabe mangat rasa. Mangat sabe-sabe. Boh kayèe, peue nyang meuheuet na, nyang kon dongeng. Nyoe na lom, lawét nyoe na cit ustaz nyang seumeubeuet bak YouTube meugalai lôn nyang peugah hana akhirat. Macam bangai. Hana, kiamat-kiamat hana, peugah jih. Tanyong-tanyong, Peue na trok ka keudeh, nyai tanyoe. Mampu neubeuet inan, peue neubeuet bak gurée nyan. Hana kiamat peugah. Lam syeuruga singoh cerita lé Allah Subhanahu wa Taala lam Quran nyoe nyang ngomong. Seunang peunduduek syeuruga, peunghuni syeuruga. Ureuëng agam, sidroe ureuëng agam geubri bidadari 70 droe. Na nyang peugah hana bidadari lom. Ureuëng inong lam syeuruga muda sabe-sabe. Umur berkisar antara 30 sampai 33 thon. Kon dongeng. Masa tateupeue peugah dongeng ikeue ureuëng, ikeue keu gurée teuh? Tak mungkin. Dan ureuëng inong deh cantik-cantik mandum. Ma, ibu. Mandum inong cantik lagak. Nyang keujeuet lam donya nyoe dari reuteuh-reuteuh beuh saba aju. Bék gabuk le, skincare nyoe skincare jih. Cok bang meukeurukok tampéng. Ka skincare pleue aju hana pre-pre. Putéh meulelet muka, tapak teutai itam. Hai jeuet hana salah, tapi bék sampai keu kitab aneuk miet hana, keu skincare na. Hana ampu lé kah. Hana peue lagak-lagak that lam donya. Sai ka imé le suami keudeh bék tuwoe puwoe mantong ka jeuet. Na cit ureuëng agam nyang ka gadôh memori. Jak meunasah, jak Honda, wong tapak. Uroe ramé-ramé ureuëng di Samalanga keudè, geujak ngon inong teungoh sidroe geuh. Trok rumoh bri tanyong lé aneuk, "Mak, na neupo yah?" "Na kuba bunoe." Nyan hana lé, nyan na geuteupeue droe lé. Singoh di akhirat bang, cok bang, droeneuh ibu, meusapat ngon suami, suami handsome, ganteng. Cewek-cewek nyang ureuëng inong meurumpok itu beautiful, semua cantik. Lagak-lagak mandum, hana payah nyang meujak u salon hari, hana pakai-pakai skincare deh. Bèe mangat mandum. Dan ureuëng inong di akhirat nyoe kon haba bangai dan haba kuto, ureuëng inong di akhirat singoh sabe-sabe saban dan peurawan sabe-sabe. Ya. Lôn teujeuet peugah nyoe meunyo haba bangai. Peurawan sabe-sabe di akhirat. Boh kayèe ibu lheueh neupot itimoh lom. Nyang Quran peugah, "Wa fakihatin katsiratin la maqtu'atin wa la mamnu'ah." Bak kayèe le that, boh kayèe luar biasa ibu. La maqtu'ah, tidak putus-putus. Wa la mamnu'ah, dan tidak dilarang. Hana soe larang jak pot. Jak pot u gob uroe nyoe, lheueh neupot saboh ngon boh wie rot muka neuh. Meuhana lakèe idin. Tapi di akhirat singoh boh kayèe lheueh neupot iteubiet lom. Trok meutarek saboh, langsong iteubiet lom. Peureulèe lôn tanyong bak droeneuh. Meusé droeneuh ikeue rumoh na bak geri sibak. Neupot teuh boh geri, lheueh neupot iteubiet laju lom. Nanti jeuet pajoh. Nanti jeuet tu. Meusé tapula boh timon di blang kan. Timon Taiwan bibir raya. Lheueh tatarek saboh, suap iteubiet lom. Sah nanti jeuet dang di blang. Payah tapeugah Pak Keuchik, Pak Keuchik non jahat lé. Aneh that bak timon lôn deh blang. Pakon? Lôn kupot boh teubiet lom. Engkon-engkon bèk ka peungeut lôn. Beujak tajak u blang ya. Nyan hana patéh jak u blang. Ha, ci neupot droe saboh. Tarek Pak Keuchik, trok teubiet lom. Peue kheun lé Pak Keuchik? Keu kuawa nyoe. Daripada maté di lam blang. Mampu anehnya, yang anehnya hana peuleumah donya karena nggak sanggup manusia itu berpikir karena otaknya terbatas, ilmunya terbatas. Yang kontroversial dengan akal sehat, singoh akan takalon dengan kasat mata lam syurga. Lagèe nyan tapot iteubiet lom. Makna la maqtu'ah, lheueh pot langsong iteubiet. Man boh kayèe uroe nyoe lam donya ka meunan cit, pane meunan. 6 buleuen sigoe iteubiet lom. Nyoe iteubiet lom bak sot, bak tangke sot iteubiet. Apakah itu aneh? Masa aneh? Ha, mandum-mandum mungkin bak Allah. Meudasar bak kayèe hana jeuet geupeuna lé Allah, ata hana jeuet geupeuna, masa ata nyang kana tinggai tamah-tamah payah, kata gura. La maqtu'ah wa la mamnu'ah, nyan keuh nyang tadambakan. Maka ureuëng syik yang berbahagia, mudah-mudahan mari kita lakukan ibadah puasa dengan baik dan benar. Ya. "Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Ya, "Man qama Ramadana," soe nyang meundirikan Ramadan, arti nyang peudong ngon seumayang. Arti qama dong seumayang. Seumayang tarawih. Seumayang anjuran dan masukan tarawih menurut ileumèe ka tateurimong. Mudah-mudahan tiep-tiep thon bèk ata-ata sabe tanyoe tajak meudawa-dawa. Dengan beredarnya ilmu pengetahuan agama dari gurèe-gurèe, nyang seumaken trép seumaken meukureueng ureuëng meudawa-dawa di bulan Ramadan masalah tarawih. Ibadah ju beuleu-leu, biasa 20, lanjutkan ju 20. Ya, meunan mi. Bah beuleu, sabab keudroe teuh kon keu gob. Meunan cit syedara-syedara tanyoe nyang peubuet lapan, adoe meutuwah, syedara meutuwah, teungku meutuwah, bapak meutuwah, jaroe 10 teuh ulée. Bah beuleu beu, bak kon keu gob, keu droeneuh. Kon keu ureuëng yue dan kon keu Nabi, keu droeneuh. Bah beuleu. Sabab tanyoe talakée raseuki bak Allah beuleu. Ya Allah, neubi raseuki beuleu. Neubi Allah beukaya. Ya Allah, padé beugét jeuet. Ya Allah, tomat beugét jeuet. Capli beugét jeuet. Dumpeue beugét talakée. Gohlom sidroe teungku meunoe, "Ya Allah, neubi ureuëng gampông kamoe beureuséh." Iteupeuk maté geuh. Tapi giliran ibadat, bah beuleu. Bék tanyoe bak ibadat, niet. Jakeuet fitrah, enteuk bagi, beuleu, boh beuniet. Nya. Nya meunan akai teuh. Hah? Bah beuleu. Pane nyang ka treb that taraweh? Nyang treb, ureuëng hana peubuet, geuduek-duek bak teurah keudroe. Hai tajak leumoh that, pruet pih hana pai. Teng lewat hana jak taraweh bang. Ajak droe kaju, droe pane na meunoe hana pai pruet. Lalu kujak WC na peuet goe. Teuteurukok keudroe bak teurah, bajée tan, bajée inoe bak bahu inoe meunoe bajée. Nyang lagée ija nyoe geulhab bajée. Badan nyoe ka meukilat-kilat, pruet nyoe jipingkam utée nyoe. Hana peue-peue geuramah dum meunoe. Ie teubée hana geujép meusén. Nyan ie abéh. Na siat deungon geuduek-duek ka iwoe ureuëng taraweh. Eh, ka lheueh kah? Geupike treb that lheueh, tiep-tiep malam nan sampai Syawal, sampai uroe raya datang peubuet. Pane nyang meunan? Coba kendalikan dengan baik. Sebab bisikan iman nggak pernah jelek. Siat tadong, ka lheueh. Nyoe lawét nyoe rata-rata deungon 10 dipupo luwa. Tapi teutap lôn harapkan bék bagah that lah, ya. Bék bagah that, bék meulek that. Meunyoe bagah that, hana teupeue baca ureuëng likot. Tampo-tampo ka lheueh. La syarika lahu, leubuet masyarakat kheun. Hana teupeue kheun. Memang hana peue-peue, hana baca doa iftitah. Doa iftitah kan nyang muakkad jih bak rakaat phon. Meusé hana baca jeuet cit, tapi alangkah baiknya kalau kita baca. Meureunoe, meunyoe kira-kira nyoe imum nyoe bagah that baca Fatihah. Kalau neubaca Fatihah tanyoe ka geurukuk, ban cara nyan. Neupreh awai gobnyan sagai beu, neusikat meusigoe ngon nyan ju Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Droen ka jeuet mulai, na peue preh waladdallin, han teumé raba abée. Bék bagah that. Maka jih, ya, nyan, kana teungku imum, watée gohlom takbiratul ihram geungieng u likot. Nyan watée geungieng u likot nyan, maknanya bukan hanya saf rapat tepat. Nyang imum nyang lisek, nyang cerdik, ateueh peumain nyang kalon u likot. Kalon makmum soe-soe peumain malam nyan. Ladôm ureuëng na ureuëng mah beuh ka tuha. Rukuk gohlom ka rukuk. Kiban cara tapeuplueng taraweh nyan. Allahu Akbar ka meunoe keudong. Nyan meunyoe tabalap peuet rakaat maté. Payah tangieng likot. Dan ayat hana peureulée panyang-panyang that. Ayat nyang ka lheueh geuatô lé ulama ka jeuet peubuet nyan aju. Malah ureuëng na sik nyang peureulée bri teupeue jeuet geuhafai meusaboh Quran, tinggai nam nyoe inan. Inoe ban takheun, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Meusé reuncana baca habéh. Habéh Yasin. Nyang ka seumayang meupaloe. Nyang i luwa nyang gohlom, ibalek honda jak woe. Peue ka kawoe? Yasin. Nyan bak Isya geutarek Yasin, pajan tam taraweh. Nyang ka i dalam nyoe ka keuet meunoe kan? Nyang ka i dalam meupeugah meupaloe, peue meupaloe. Seb malam nyoe kujak. Pat tangieng-ngieng jih. Mak jeuet bak saboh malam nyoe mupakat ngon jamaah malam nyoe poh 12 malam tawoe taraweh. Jeuet asai mupakat hana masalah. Nyoe malam nyoe ayat panyang taraweh treb kiban. Setuju mandum, silakan. Ya, meunan. Oh, ureuëng kira-kira nyang nyang dua rakaat atau nyang peuet rakaat seumayang, peuet goe tui seumayang, nyan hana peue tamong deh. Nyang keu nyan asai sigoe rukuk, treuk lé dibée geunteuk. Lagée ureuëng tarek beuneueng. Ha, nyan han keumah payah seumayang sidroe. Pokok jih nyang teupeugah taraweh beuna. Beuna. Nyang paleng ganjé lom nyang payah tapeuingat that-that, kon hana teupeue ureuëng mandum teupeue tanyoe nyoe. Dak droen pih mandum muphom. Nyoe keudéh peuingat sagai meunyoe dakwah. Nyang tapeuingat that, malam 25, 26, 27, sampai keuneulheueh keupeue diabaikan, nyang ka niet lom ureuëng. Masa waktu final kita tidak lagi melakukan yang terbaik? Maka watée olahraga neukalon, watée phon babak peusian hana that ramé ureuëng, semifinal ka ramé ureuëng. Watée final justru hana pat dong ureuëng bak lapangan. Nyan malam-malam final masa kita tinggalkan. Nyang mari malam sa, malam dua, malam lhée. Meunyoe malam phon cit, kok ramé ureuëng, trok lam kulah ureuëng dong.